Wid i ɣ-d-yettwalin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ d Lḥaǧ Racid, ccix-nneɣ, ccix-nneɣ limam n lǧameɛ Ccix Aṛezqi Ccerfawi, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i ɣ-d-yettaken nnaṣayeḥ yemxalafen. Ass-agi nemlal-it-id diɣenni, ad s-nini lɛeslama-k a Lḥaǧ Racid, amek i tettiliḍ? Lɛeslama-k a ustad, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. A Lḥaǧ Racid, ad k-steqsiɣ ɣef lweqt, lweqt yeɛjel, d acu, lweqt yella wanda yeɛjel, ttazzalen yimdanen, wa d-iḥelli, wa d-iḍegger, wa d-yuqem, llan wiyiḍ ssexdamen lweqt deg wayen lɛali. Efk-aɣ-id nnaṣayeḥ amek ilaq ara nqabel lweqt yettazzalen. Asawaḍ ɣur-k. Tamezwarut, ad neɛlem Ṛebbi ɛezza wa jella igull-d s lweqt, yenna-d: "والعصر". Igull-d s lweqt, xaṭer tudert n bnadem ibna-tt Ṛebbi ɛezza wa jella ɣef lweqt. Lweqt-agi, asmi ara kfun wussan-nneɣ, ad ɣ-iseqsi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ɣef lweqt-agi i ɣ-id-ifka, deg wacu i t-nsexxer, ma i lxedma, ma i ttḍayuɛ, ma njemmeɛ-d tamussni, ma nessegririb, et surtout mi ara d-yas yiwen n ccher am waggur-agi n Remḍan, lweqt ɛziz ɣef bnadem. Lɛebd ineslem ilaq dayma ad yettawi s tmussni n laṭibba-nneɣ, s tmussni imussnawen-nneɣ. Ilaq lɛebd ad yewḍu tudert-ines, am akken i d-yenna wucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq ciṭuḥ i telwiḥt, ciṭuḥ i terwiḥt. Ciṭuḥ i telwiḥt, ad iḥṣu lɛebd aql-aɣ deg ccher n Remḍan, d ccher n ṭṭaɛa. Xilla lɛibad i yellan uẓamen aseggas iɛeddan, i twaculin-nneɣ, i tuddar-nneɣ, aseggas-agi ntaqlen ar lǧennet, ncallah, ar ṛṛeḥma Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Ncallah, amin. Idan, nekni i d-iqqimen, ilaq ad neḥṣu mi newwi medden a ɣ-awin. Ula d nekni, le train ahan ileḥḥu, kul arrêt llan lɛibad ara yersen, wiyiḍ ad kemmlen. Ula d nekni a ɣ-id-yas wass, gar ad nerres am aytmaten-agi-nneɣ ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ṣafi, ilaq ad neɣtanem lweqt-agi s ṭṭaɛa. Tamezwarut, s tẓallit, s qiraat Lqur'an, s ṣṣadaqa, s lxedma, surtout, surtout s lxedma. Xaṭer lxedma, lɛamal, iqqar-d wucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan ddunub tettekkes-iten tẓallit, llan ddunub ittekkes-iten Remḍan, llan ddunub ad ten-ihdem lḥeǧ, ad k-ten-ifasi, llan ddunub s nniya-inek ad k-ten-yemḥu, ad k-ten-ibeddel Ṛebbi d lḥasanat. Mi llan ddunub nniḍen, ma ur tuzzil ara deg tidi, ur texdimeḍ ara, ur tuzzileḍ ara, ur d-temgireḍ ara, ddunub-nni ad qqimen, ad tesmagreḍ yis-sen Ṛebbi i k-id-ixelqen. Daymi, aql-aɣ deg yiwen lweqt, ilaq, aql-aɣ deg yiwen lweqt, ilaq ɣef lɛibad acu ara xedmen, aql-aɣ deg yiwen lweqt, ilaq ɣef lɛibad ad profitin, ad ɣtanmen acu? Ad ɣtanmen lweqt-agi, tamezwarut deg ṭṭaɛa. Tis snat, ad teɣtanmeḍ lweqt i lxedma. Ur ilaq ara linsan ad yaker tisaɛtin n lxedma-ines, neɣ ad istehzi, ur yettadda ara lamana, lmes'uliya i s-d-ifka Ṛebbi, fi ara yettuḥaseb g lweqt-nni-ines. Kadalika, ilaq tanefsit-agi-inek ad s-tefkeḍ lḥeqq-is n ṛṛaḥa, wa s-tefkeḍ lḥeqq-is n lehna, wa s-tefkeḍ lḥeqq-is ayen umi neqqar n tterfih. Ilaq tanefsit ad s-tefkeḍ lḥeqq n le sport, lḥeqq ad twaliḍ leḥbab, walakin ma d agella iɛedda lḥaǧa ɣef lḥedd-nni i s-ilaqen, ad d-tuɣal fell-ak d ssiyya. Dagi, aytmaten, ad d-ḍekkreɣ kan ar yiwet ḍḍahira, ḍḍahira n yiḍes, surtout i Remḍan, ilaq lɛebd ad iggan 7 teswayeɛ kan i s-ilaqen, ad ikker ad ixdem, ad iɣer, ad ilḥu. Ilaq linsan ur yettɛezzir ara xilla, ur yeṭṭeqqir ara lweqt-is iḍ kamel deg wayen ur t-nnefɛ ara, axaṭer sswayeɛ-nni ara yesteɛfu bnadem i 10 n yiḍ, i 9 n yiḍ beɛd ttarawiḥ, mi ara d-iffeɣ lɛebd ad t-id-iwet ubeḥri ciṭuḥ, alamma d 1, d winna i d-yenna ucbiḥ n Nnbi, i d-konfirmin laṭibba-nneɣ, d win i d lweqt yettaken lǧehd, yettaken afud i leɛqel, i tezmert n bunadem, awfan ssehrat-agi i yettilin i Remḍan ad ilint kan s yiwen lweqt d amecṭuḥ, akken ur yeṭṭurra ara bnadem dderya-s, akken ur yeṭṭurra ara bnadem tawacult-is, akkenni ur nestehzay ara i lxedma-nneɣ, i wakken ad d-nekker s tmurt-agi-nneɣ, timura ittuqeddmen, twalam-tent axir-iw, tfehmem lmewḍuɛ-agi axir-nneɣ, wwḍent ar wanda akka wwḍent s lxedma, s lqima i ttaken i lweqt, s useḥbiber ɣef ddqiqa deg lweqt-ines, ur tettḍiɛ ara. A wen-iniɣ, a ɣ-iǧɛel Ṛebbi deg igad umi yeɛfa, amin, deg igad ur nettḍeyyiɛ ara lawqat-nsen, amin, awfan ciṭuḥ i terwiḥt, ciṭuḥ i telwiḥt, afus deg ufus, ncallah ad icbiḥen wudmawen, ad ddukklen iɣallen, ad ṣfun wulawen. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. بارك الله فيك، Lḥaǧ Racid. Ad d-iniɣ, ad d-smektiɣ i tikkelt nniḍen belli tzemrem ad d-testeqsim Lḥaǧ Racid s ttawil n tilifun ar 07 72 13 88 88, neɣ s ttawil les commentaires di la vidéo yakini. Asteqsi-nwen, ad s-t-nessiweḍ, wa ken-id-iǧaweb, ad wen-id-ifek nnaṣiḥa lɛali, ncallah. Ula d nekkini, ad wen-iniɣ ad neǧǧ-iken di lxir d lehna, ar timlilit.